Bonswar, nou swet zot la byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 12 Out. Nou konmans avek bann gran tit. Tanto dan bilten, bann kandida prezidansyel ki ekspekte debout dan eleksyon prezidansyel mwan prosen in pey zot depozit kot Komisyon Eleksyon ozordi. In annan 11 zot antou. Serten ki pe debout lo non parti e lezot endepandan. Sa de reprezantan lorganizasyon AFDI, Fermye Franse e Devlopman Enternasyonal, ki pe fasilit proze sanzman klima, Klima Alliance, in vizit detrwa laferm lo Pralen pour vwar pour zot menm ki mannyer bann fermye pe fer fas avek sanzman klima. Etidyan lekol Lenstiti Teknolozi Sesel, SIT, i ekspekte benefisye avek letid pli avanse dan domenn respektif kot Liniversite Sesel. Bann detay sa bilten aprezan. Ozordi i zour ki bann kandida prezidansyel ki pou debout dan eleksyon prezidansyel mwan prosen in pey zot depozit kot Komisyon Eleksyon. Zot ti annan depi 8h30 bomaten ziska 4h apremidi pour fer sa. In annan antou 11 kandida ki'n al fer zot peyman. I annan sis kandida ki pe debout lo non zot parti, sa i parti United Seychelles, US, Seychelles United Movement, SUM, Linyon Demokratik Seselwa, LDS, Lalyans Nouvo Sesel, Laliberte ek Seychelles People National Movement. I osi annan senk kandida endepandan, sa i Kisnan Louise, Régis Francourt, Ralph Volcere, Marco Kessner ek Charles de Clarisse. Sa peyman i en kondisyon pour okenn parti politik oubyen kandida endepandan ki anvi partisip dan eleksyon. En kandida prezidansyel bezwen pey 15,000 roupi e sak kandida pour Lasanble Nasyonal, zot, zot bezwen pey 1500 roupi. Ozordi ti selman pour bann kandida prezidansyel e apredmen, Zedi le 14 Out, i pou tour bann kandida Lasanble Nasyonal. Ler nou ti laba bomaten, ti annan trwa parti politik ki ti'n vin fer zot peyman. Sa ti US, SUM ek LDS. Nou ti koz avek reprezantan sa trwa parti politik. En pe letan nou pe prepare pour sa. Prosedir in al ase byen, mon'n la byen boner depi 6h40, mon pe esper ouver. Montre pour dir nou, nou en parti ki serye e nou pare pour antre dan sa eleksyon serye avek tou viger. Annefe, prosedir i parey lalwa eleksyon i preskri. E annefe, i anliny avek kalandriye ki Electoral Commission in anvoy kot tou parti. So, nou satisfe, ok, mon war. Nou, personnelman, SUM, nou annan en bon relasyon travay avek Electoral Commission. Asire ki nou'n partisip dan tou bann meeting, bann meeting stakeholders ki zot in fer, zisteman pour nou met nou azour avek bann amannman, bann regilasyon ki vin an plas zour an zour. Prosedir in pas vreman byen, straightforward, e nou'n kapab fini sa prosedir dan en kourt dele letan. De lapar trezorye, lo mon kote, pour le moman, notis ki Electoral Commission i pe anvoy bann kominikasyon, so notis ki zot in anvoye, nou pe swiv tou zot bann direktiv, e la i fer ki i vin pli fasil pour nou konman en parti, pour nou kapab fer nou bout ki, e nou pe respekte lobligasyon ki Electoral Commission pe met lo nou. E bann kandida Lasanble Nasyonal, zot, zot pou fer zot depozit apredmen, Zedi le 14 Out. Sef Zofisye Eleksyon, Manuela Amesbury, i dir ki prosedir peyman pour bann kandida prezidansyel ozordi in deroul byen. In al smoothly e zot in fer zot peyman. La kot zot in ganny zot receipt, apre zot in ganny zot certificate of deposit. E sa certificate of deposit i enportan pour zour zot vin soumet zot nomination pack, zour nominasyon, ki zot vin avek sa dokiman as well, akoz li en requirement ki devret ganny soumet avek lezot. Dan sa senk kandida endepandan e sis parti, i kapab i annan ladan ki pa vini pour Nomination Day. Wi, enportan pour nou note pour dir determinasyon total i ganny fer apre Nomination Day li menm li. La kot nou pou kapab donn zot en statistik ki pli reel. Baze lo letan nou'n fer nou prosedir entern pour nou regarde, pour nou determinen si sa soumisyon ganny aksepte oubyen si ganny rezete. Sa larzan ki zot in depoze ozordi pour bann kandida prezidansyel, akoz zot bezwen depoz sa larzan e ki arive avek sa larzan? Sa larzan i ganny anmase par Electoral Commission e i reste avek Electoral Commission. Prezan sa larzan ziska letan nou fini sa nomination i la dan nou sa. Annou dir ki Elections Act i fer provizyon, i dir ou koumsa 14 zour avan eleksyon, la en kandida, menm si in pas nominasyon, i kapab officially enform Komisyon Eleksyon e la kot i retir son partisipasyon dan eleksyon. E la nou pe dir si avan sa 14 zour, sa kandida i retir son partisipasyon, si avan sa 14 zour, la nou refund li sa larzan ki'n depoze. E ki apre osi, tou bann kandida ki pas sa prosedir nominasyon li menm li, la dan en serten dele letan, zot osi zot ganny refund sa larzan. I annan de lenstans kot larzan i ganny retenir. Enn, si sa kandida li, apre sa 14 zour, i enform nou pour dir i anvi retir son partisipasyon, la nou pa pou kapab rann li sa larzan. E lot lenstans, se ki i annan en provizyon dan Konstitisyon ki donn ou en serten poursantaz vot pour gannyen. E la si ou ganny par anba sa poursantaz vot ki fer referans dan Konstitisyon, la osi larzan i retenir. Ler Electoral Commission i retenir sa larzan prezan, li i anvoy avek kot gouvernman. I anvoy kot gouvernman, kot la i al dan Consolidated Fund. Fodre ou ganny en serten poursantaz pour ou ganny rann sa larzan. Yes, yes. OK. En serten poursantaz vot valid dan eleksyon. Ozordi, in pour bann kandida prezidansyel. Zedi, i pour bann kandida Lasanble Nasyonal. Ki mannyer zot pe ekspekte i deroule? I pour menm deroulman ki'n arive, menm prensip ki nou'n servi ozordi. E la kot ankor enn oubyen de manm, par egzanp, dan ka parti politik, i vini, vin fer soumisyon on behalf of the party. Savedir la, letan zot pou fer soumisyon, zot bezwen fer soumisyon pour tou bann kandida ki pe partisipe. Par egzanp, si en parti politik pe field kandida dan 26 electoral area, then letan i vini, sa dimoun i vini avek, i fer sa soumisyon pour sa 26, e i fer sa peyman, sa gro sonm peyman an antye. Si i annan kandida endepandan ki pe vini, li vini osi, me i fer peyman pour son partisipasyon ki li pe fer. Nou'n ariv 2025, e still i annan kandida, petet sa i zot prosedir ki zot in met devan pour fer peyman par larzan likid. Nou pa vreman konnen kote sours sa larzan i sorti ler pe vin pey par cash. Lo kote Komisyon Eleksyon, ki mannyer zot kapab verifye sours larzan, akoz nou pa zanmen konnen sa ki nou dir konman larzan sal ki pe ganny entegre avek bann parti politik, e why not ki nou osi entrodwir bann nouvo fason digital pour fer peyman pour eleksyon? Sa fwa si pour eleksyon 2025, nou'n deside pour nou mentenir menm modalite ki nou'n servi 2020. Sa i senp. Sa i akoz letan nominasyon i arive li, e nominasyon i semenn prosen. Ki fer ki si, par egzanp, sa kandida potansyel ki'n soumet son deposit avek nou ozordi, si i pa pas nominasyon, sa prosedir nominasyon, then otomatikman nou kriy li e nou fer li reganny son larzan, e sa i arive lo menm zour. Sanmenm sa ki nou pour 2025, nou'n prefere pour nou mentenir menm prosedir. Me byensir, parey tou keksoz, sa i osi en pwen ki lo latab pour diskite pour fitir eleksyon. Yer ti dernyen zour pour dimoun soumet zot laplikasyon pour zot kapab vot dan stasyon spesyal ki Komisyon Eleksyon pou ouver le 25 Septanm. Sa i enkli etidyan ki pe etidye aletranze e ki pe vwayaze pandan letan eleksyon. I osi enkli dimoun ki pe al tretman aletranze e osi bann ki pe al lo misyon ofisyel aletranze. Stasyon spesyal pou trouve English River e Baie Ste Anne Praslin. Zofisye an sef pour lanrezistreman kot Komisyon Eleksyon, Shina Max, i dir ki apepre 26 dimoun in soumet zot laplikasyon pour zot kapab vote le 25 Septanm. Pour sa lalis special session li, i enn bann prosedir ki nou'n ouver li dan laporte tou bann voter pour zot kapab fer zot prosedir avan ler ki eleksyon i konmanse. Sa bann dimoun zot, zot pou kapab vot dan special session ki pou fer le 25. Ki fer ki i annan bann kriter spesifik ki nou'n mete, akoz nou pa oule ki letan ki nou annan special session, nou war nou dan menm sitiasyon avek 2020 kot nou annan nou en kantite dimoun dan special session. Alors, i annan bann lalis bann dimoun esansyel ki sa in ganny preskri dan lalwa li menm, sa bann dimoun zot bezwen soumet non zot bann travayer. Me pour en endividi ki pe travel pandan eleksyon, swa le 26, swa le 27, i kapab vin fer son prosedir anrezistre pour li vote le 25 dan special station, swa English River, swa Baie Ste Anne. OK? E letan ki nou'n fer sa notis, nou'n osi spesifye lekel sa bann kategori dimoun ki nou pe pran laplikasyon. Nou annan en ler stasyon ouver ek en ler fermen, ki nou le fer sir ki nou pe reste pandan sa letan, e osi akomod tou bann ki tonm dan sa kategori essential services ki ganny preskri anba lalwa pour zot kapab vote. En konparezon, en dimoun, en sitiasyon emergency kot i pou bezwen al en tretman aletranze, a sa moman ki eleksyon pe fer, konmsi i ganny sa lenformasyon pli tar ki la ki'n fermen, ki arive dan sa senaryo? Dan sa ka, parey nou, nou toultan anvi ki tou sitwayen Seselwa i vote otan ki posib, en. Me dan sa ka koumsa, sa dimoun i bezwen i enform nou dan en fason ki formel, ki nou annan nou rikord nou osi, pour dir, be, OK, mon pa'n kapab fer li pandan sa letan, akoz mon lenformasyon pa ti ankor pare. E la prezan nou lo nou kote administrativman, nou gete ki mannyer nou pou kapab akomod sa dimoun. Me selman nou bezwen realize osi ki nou pa kapab fer li vin en labi, ou kapab dir, kot nou pou zis esper nou letan nou, nou pare pour nou kapab fer sa, akoz nou osi, nou bezwen prepar lalis. E Madanm Max in osi presize ki rezis voter pou ganny sertifye Lendi prosen, le 18 Out, e ki antretan dimoun i kapab enspekte rezis voter provizwar. Sa legzersis lenspeksyon li menm li, i en legzersis ki ganny fer avan ki rezis i sertifye. Parey nou konnen, nou pe al dan eleksyon byento, e i annan bann dimoun ki'n fer zot tranzaksyon depi Zanvye ziska ki rezis ti fermen le 19 Zilyet. Alors, avan ki sa rezis i sertifye pour eleksyon, nou bezwen donn bann voter sa letan pour zot kapab fer zot lenspeksyon e gete ki tou zot bann sanzman ouswa zot non in ganny azoute lo rezis. Alor, savedir okenn dimoun ki'n fer zot tranzaksyon depi Zanvye, letan ki rezis ti ouver ziska le 19 Zilyet, sa i en sans pour zot vin kot nou sant anrezistreman, ouswa al lo nou sit web pour zot kapab enspekte zot bann detay, fer sir tou keksoz i oke. Eski sa i osi enkli bann zenn ki ti fer pre-registration as well? Wi, sa bann zenn osi, akoz zot ti swiv en prosedir lanrezistreman, savedir zot osi, zot pou bezwen fer sa lenspeksyon e fer sir ki zot bann detay i pe feature lo sa rezis provizyonnel avan ki sertifye. Pa zis Praslin, La Digue, bann dimoun ki travay lo zil, you know, ki mannyer zot pou fer? Sa bann dimoun, zot kapab al lo nou sit web, www.ecs.sc, e byensir zot osi kapab servi sistenm SMS lo 9600. I en prosedir ki senp, kot en dimoun i al dan mesaz, son mesaz ki ekri son nimero idantite without sa hyphen ladan. Apre i anvoy li lo 9600 e sa dimoun pou ganny en larepons. E apre osi, nou annan nou sant lanrezistreman kot DA's Office Baie Ste Anne e osi DA's Office La Digue, kot zot osi kapab al dan sa bann landrwa pour zot fer zot lenspeksyon. Sa rezis i pou sertifye Lendi le 18, ki fer ki nou pa pe pran ankor okenn tranzaksyon. Si en dimoun i pa'n ganny sans fer okenn tranzaksyon pour transfer ouswa koreksyon, zot pa pou kapab fer li la, akoz nou pe al sertifye sa rezis. Pour bann voter ki ti soumet laplikasyon, ki swa pour anrezistre, ouswa fer koreksyon, ouswa fer transfer, ki zot laplikasyon in ganny rezete pour en rezon ou en lot, swa nou pa'n vwar zot pour verifikasyon, zot bann detay pa pou sanze lo sa rezis, ouswa i pa pou aparet lo sa rezis. Pour bann zenn ki'n soumet laplikasyon pour anrezistre, ouswa bann ki pa'n soumet zot laplikasyon, zot pa pou vwar zot bann detay lo la akoz zot pa'n fer sa laplikasyon, ouswa zot laplikasyon in ganny rezete. La zot pa pou vwar zot bann detay lo la. Me pour en voter voter ki li in toultan lo rezis voter, zis i pa'n ganny sans sanz son sinyatir, li i pou kapab al vote. Me selman i enportan pour mansyonnen ki dan stasyon, sa zofisye elektoral pou fer zot afidavit pour permet zot kapab vote. E si en dimoun in sanz landrwa reste, i pa'n vin kot nou pour li vin fer son transfer, i pou bezwen, letan in ariv eleksyon, al vot dan son distrik elektoral kot son non i anrezistre. Nou kontinyen avek lezot nouvel. Sa de reprezantan lorganizasyon AFDI, Fermye Franse e Devlopman Enternasyonal, ki pe fasilit sa proze sanzman klima, ClimLions, ki ti lanse Sesel semenn pase, in vizit detrwa laferm Praslin. Bi zot vizit se pour vwar pour zot menm ki mannyer bann fermye pe fer fas avek sanzman klima. Dan sesyon ki ti fer avek zot, i annan trwa konsern prensipal ki bann fermye Sesel in met devan sa lorganizasyon ki pou ed zot vin avek bann solisyon ki tou fermye i kapab enplimante. Avan kit Praslin yer, sa de reprezantan lorganizasyon AFDI, Fermye Franse e Devlopman Enternasyonal, ti vizit trwa laferm. Parmi ti laferm zannimo Msye André Sopha, Grand Anse. Bi sa vizit sete pour vwar pour zot menm bann pwen ki bann fermye ti met devan dan sesyon ki ti fer avek zot Zedi ek Vandredi pase, konsernan ki mannyer zot pe ganny afekte avek sanzman klima e ki zot pe fer pour fer fas avek sa bann defi. Sa i dan kad sa nouvo proze ClimAlliance. I annan trwa konsern prensipal ki AFDI in idantifye. On essaie de vraiment comprendre comment est-ce qu'un fermier, un éleveur ici aux Seychelles, comment il a vécu les changements climatiques, comment fonctionne son exploitation, comment il gère, comment il commercialise, comment il s'adapte avec les changements climatiques. En fait, les producteurs, les éleveurs ici font face aux problématiques de sécheresse, aussi des effets des pluies torrentielles, mais également de problèmes de salinité des eaux, surtout pour les gens qui cultivent dans les bas de pente. Lasosyasyon SEFA avek led AFDI pou osi travay avek bann diferan departman ek unit dan Minister pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman pour ganny sipor lo lenplimantasyon bann metod ki kapab ed bann fermye kontinyen prodwi, menm avek lenpak negatif sanzman klima. Liniversite Sesel ek Lenstiti Teknolozi Sesel, SIT, in siny en lagreman pour fer letid avanse dan domenn pour bann etidyan e osi pour devlop konpetans bann ansenyan. Se Vis Sanselye Liniversite Sesel, Dokter Joël Perrault, e Direkter Lekol Lenstiti Teknolozi Sesel, Ferdinand Denous, ki ti siny sa lagreman apremidi kot SIT. Prezan ti plizyer zofisye sorti kot toulede lenstitisyon. Dapre Vis Sanselye Liniversite Sesel, sa lagreman i sinifye komansman en long partenarya ofisyel ant le de lenstitisyon. Dokter Perrault i eksplik bann sipor ki Liniversite Sesel pou ofer SIT atraver sa lagreman. Konnen ki zot pe fer kot SIT, kontinyasyon apre pour zot further studies kot liniversite i pli soup. I annan bann staff SIT ki kapab bezwen training. Prezan nou, si nou annan bann progranm available, zot kapab ganny envite partisipe. Apre zot ganny konversasyon pli frekaman avek nou pour dir nou, par egzanp, ki zot bann bezwen, nou kapab ed zot pli byen pour zot delivre sa ki zot sipoze delivre. Deza, UNISE pe ofer IT pour SIT, akoz en kantite nou bann etidyan i sorti SIT, ki dan IT. Apre, atraver nou bann kolaborasyon ki nou annan, par egzanp, dan lezot pei, i annan lezot domenn parey surveyors, parey bann architects, bann enzenyer sivil, e nou, nou annan sa bann relasyon. Etidyan deza i vin kot Liniversite Sesel pour zot internships dan IT, i kapab dan lezot domenn. Donk sa i ava kontinyen, me avek en lanpler ki en pti pe pli gran. SIT i en gran lekol, i pe fulfill demann pei dan kantite domenn. E nou liniversite, ler nou travay ek zot, bann lecturers isi, bann staff isi, bann etidyan isi, i ed nou konn bann pwen resers ki ler nou pe travay ansanm, nou kapab ed diferan fields dan pei. Akoz ou pa kapab zis pran desizyon, me pran desizyon avek resers ki apiye. So, avek SIT, nou partaz menm valer lo sa kote. Lapolis in aret Rodney Fremino, aze 33 an, sorti Anse aux Pins, ozordi apremidi dan rezyon Sans Souci. Lapolis ti pe rod Fremino pour en pe letan an koneksyon avek plizyer ka vol. E lapolis pe osi lans en lapel avek okenn manm piblik ki annan lenformasyon kredib lo okenn endividi ki'n ganny raporte manke avek lapolis ant lannen 2019 a 2025 pour vin devan. Departman Lapolis i oule reasir okenn endividi ki vin devan ki tou lenformasyon ki ganny resevwar pou ganny trete avek konfidansyalite. Zis pour rapel ou ki dan progranm News Extra taler 9 er lo SBC 2 pou annan Speaker Lasanble Nasyonal, dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal e dirizan zafer gouvernman ki donn zot lopinyon lo performans setyenm Lasanble ki zot manda i terminen le 28 Septanm, zis apre eleksyon. Mersi pour ki'n swiv nouvel. Pas en sware agreab pour swiv bann lezot progranm lo SBC. Bonswar.